tha eachann an t-siorrachd? Chan eil fhios agam, a Nèill. Cha robh mi a' creidsinn gum maireadh an coinneamh cho fada seo. Tha seo dìreach mì-chiallach. Èistibh oirbh ri na tha Baintighearna Cathcart ri ràdh. Dear sirs, I regret that I do not see my way to accept your offer. Coma leibh na Beurla, cuiribh Gàidhlig air na thuirt i. Well, tha i ag ràdh nach fheum i adhbhar a thoirt airson am fearann a dhiùltadh, ach gu bheil i airson innse dè thug buaidh oirre. Anns a' chiad àite, tha i ag ràdh nach eil gu leòr uisge ann am Bhatarsaigh. Tha i cuideachd ag ràdh gu bheil ise air suim mòr airgid a chosg air Boghar a' Chaisteil a' togail taigh-òsta is cìr. Tha i cuideachd den bheachd nach rachadh agaibh air stoc a cheannach no mala pàigheadh. Bean gun àire, dè an t-eòlas a th' aice-se air cùisean an seo? Uill, tha mise coma. Chan eil an còrr air. Tha mi a' miannachadh a dhèanamh suas gu bheil mi falamh. Mura h-aontaich ise croitean a dhèanamh ann am Bhatarsaigh, nì sinn fhìn croitean dheth. Gabhaidh gach fear againn roinn an t-saoghail. Tha mi fhìn a' dol leat an sin, Eachann. Tha, is mise. A bheil sibh cinnteach? Tha, tha mi falamh sa bhad. Ò, tha thu air ais, an deach an coinneamh gu math? Uill, chaidh 's cha deach. Dè chuala thu? Tha thu air a bhith air falbh fad an latha, do bhean bhochd troimh-a-chèile uallach. Dè chùm mi? Innsidh mise dhut dè chùm mi. Mise a bha a' dèanamh rudeigin mar suidheachadh. Ò, fhuair sibh cead an fhearainn, ma-thà? Uill, cha d' fhuair, ach chan eil sin a' dol a chur stad oirnn. Tha sinn a' falbh co-dhiù. Chan eil rathad againn air a bhith beò an seo. Ach tha an croit againn, thug an athair dhuinn e len daoin. Tha, dìreach, len daoin, ann am Bhatarsaigh bidh croit an daoin againn agus bidh an fhearann nas fheàrr. Smaoinich air, a Nèill. Chan eil mise cho cinnteach. Chan eil mise ag iarraidh a dhol ann. Seo far a bheil mo theaghlach, agus iad a' fàs sean. Co-dhiù, chan eil fiù 's sgoil no eaglais ann. Ach mura gabh sinn an fhearann an-dràsta, gabhaidh cuideigin eile e. Tha muinntir Chinn Talla gu bheil iad fhèin suathach air fearann fhaighinn. Tha mi ag aontachadh riut, feumaidh sinn beatha nas fheàrr fhaighinn. Co-dhiù, tha Ruairidh Beag 's càch a' dol a-null cuideachd. Cha bhi sinn aonranach idir. Na can guth mar a bha muinntir an Iùlaidh gu lèir. 'S croitean aca ann am Bhatarsaigh. Feasgar mhath, a chàirdean. A Mhaighstir Dhòmhnaill, nach math ur faicinn. Ciamar a tha sibh? Tha gu math, a Mhàiri, tapadh leibh. Nis, Eachainn, a bheil thu cinnteach mu seo? Tha fios agad gu bheil thu a' briseadh an lagh, nach eil? Tha, agus chan eil mi ag aontachadh ris an lagh. Tha mi air m' inntinn suas gu bheil sinn a' falbh. Chan urrainn sinn geamhradh fada eile a chur seachad an seo. Uill, gabhaidh sinn tuigsinn. Trobhadaibh, gabhaidh sinn ùrnaigh. O Dhia, thig a-nuas agus beannaich sinn gach latha. Cuidich sinn, thoir dhuinn taic agus misneachd gus do thoil-sa a dhèanamh. Cùm sinn sàbhailte agus saor bho gach cunnart. O Dhè, èist ri ar ùrnaigh. Uill, seo e, an dachaigh ùr. Tha mi an dòchas gum bi toileachas againn an seo. Och, carson nach bi? Bidh crodh 's caoraich againn, 's cuiridh sinn buntàta is teàrrach. Bidh, feumaidh sinn a' chuid as fheàrr a dhèanamh leis a-nis. A Mhàiri chòir, tha mi an dòchas gu bheil sibh math. 'S e àm doirbh a tha seo, a ghràidh, ach thèid e seachad. Chan eil facal ann a chanas cho duilich 's a tha mi, mar a tha thu air d' fhàgail an sin air falbh bho do phàrantan, ach cùm do chiall. Coimhead Niall às do dhèidh, nach e Dia fhèin a rinn gun d' fhuair e san às. Chan eil dìth sam bith oirnn. Tha fadachd orm gus am faic mi thu. Dia na thoiseach, cha bhi sin cho fada. Le gaol, Eachann. An goirtean geal 's na beannachdan gu léir bruach Thamsdail, bha thog am bèitheang lom a chluinntinn mar a dh'èirich thu, 's a labhair thu don èideann riut, le tric nach biodh na chalbha.